Хорош! Встречай! Сейчас! Встречай! Escalon! Järgi mängi, oota, järgi mängi! Spiinus, kasti! Õige! Linnas! Teised toeta, häälega! Järgi mängija! Jalka! Käel lõppu! Liita puss liu! Ja! Vihka! Välja! Täiega sisse! Mängi! Välja! Mängi! Läheda, Jan! Mine lõpuni, mine! Что? Арон, järgi mängi.
Я не могу правда играть. У него! Везде хамей!
Ногу. 13-й, Полян. Смотри дальше. Я! Vale. Выйди, Дима, блядь, Виноградов! Що травить, а? Еще! Смотри, там он один! Играй, Дима! У меня! У нас! Дальше, ты, блядь! Дальше, ты, да! Почему не слушаете меня? Ебать! Помочь! Дима! Встречай!
Mogli